Hmm. Ah. Magbukas ka pa ng ano. Oh, nagdidi na yung ano. Magbukas ka pa ng gift. Baby na, ng gift na, no? May baby ka na. Katabi mo sa tulog yan, ha? May laruan ni baby, oh. Oh. Didi na, oh. Kiss ka nga, mami, oh. Thank you, mami. Okay. Merry Christmas, baby. Yan, ni baby. Patulogin na daw si baby. Patulogin na nga. Patulogin na. Oh. Patulogin nga, oh. Oh. Oh, garden. Gardening. Sounds, kami mga garden ko. Baby! Okay. Oh, iyak si baby, oh. Vera. Ayan, oh, baby, oh. Oh. Pwede pa ba siya mag-stock toy, mami? Yung stock toy niya doon sa ano? Ano, ilagay ko siya. Bigay natin siya daw. Ayaw mo nito. Ate Sheila. Padadala natin itong video. From the US. Open. Hindi ka na-open yung gabi. Napulog ka na. Dad, open. Cappuccino. Baby. Tulog na, baby? Dad, is it required? Magaan yung baby doll mo na ka. Nag-close ang eyes yung sleep, pero pag nagising, ayan. Oh, sleep siya, sleep. Oh, akala ko mag-doctor ka. Ano mo si... Ano pangalan ng doll mo? Siti. Repeat na, oh. Ayaw niya. Oh, iyak si baby, oh. Patulogin ka, baby. Tapos, alam mo ba, ito na lang mama. May mama. Ito na. Baby, oh, ito na. Dito lang. Sige pa. Ito na. Ito na, oh. Titi. Okay? Titi, tinan mo. Titi, oh. Open. Oh. 1, 2, 3. Taday! Oh, laki, oh. Merry Christmas, Felicity. Hope you enjoy your new teddy bear. We miss you guys. Take care, Sha and Jericho. Cheers, Tita Sheila and Tito Mark. Titi, oh. Laki, oh. Teddy bear. Oh. Ayan, oh, baby, oh. Bear ka na naman. Upo daw siya dito, oh. Diyan daw si Bear.
Ay! Ayaw mo na si baby. Ay, naumiyak. Umiyak. Umiyak Oh, ka di pa dadidiin mo. Padidihin nga, Didi, oh. Ubus na? Ang dami pa doon, oh. Okay. Next. City, oh. Ito. Ito, City. Ate Joyce. Ate Joyce and Ate Jazz. Akin ko sila, oh. Ate Ano na. kaya ito, baby? Ay! City, oh. Ball. Ayun. Lo. Ball. Ball. Super striker, oh. Oh, super striker. Super striker. Mm. Yan, oh. Mm. Say thank you kay, to Joyce mo. Mawala itong ano, oh. Video ba to, Dad? Ha? Nakaganyan ba dapat? Ay, ano dun? Or ganyan? Thank you. Thank you. Welcome. Isa pa. To City from Dondi. Oh, City from Dondi. Oh. Kuya Dondi. Oh, Ay, mga pante. pante. Mga pante. Pante, oh. Wow. Oh, new panty si City, oh. Oo. Oops. Ito pa, oh. City from Tito Junjun and Tita Donna. Oo. City, oh. Oh. Open. Oh. Dress. Oh, City, oh. Hindi na bibilis namin ng mga damit mo. Ang dami ng bago, oh. Oh. Sakto ito. Sakto lang. Ayaw. Sakto lang hanggang 3 years old. Next. City from Tito Paul and Lala. Ayan, ito. Oh, City, oh. Oh. Mag. Lagay ng tubig. Uy, may lagay ka ng tubig, oh. Oh. Lagay ng water. Oh, water mo. Gusto yung ball. Wow, thank you. Oh, yun. Meron pa isa last yata. Ayun pa, sa taas. City from Lola Liden. Oh. Oh, damit na naman, baby, oh. Oh. Barbie. Oh. Ay, blouse. Ano? Ano yun? Oh. Oh. Cute topping. Ito? Oh, yan. Meron ka pa dito sa last na lang ito. City from Oh, sige na. Ito. Oh. Tita Acel and Oh. Tito Mike. Oh. Open. Parang picture print ito. May coloring book. Ay! Baby, oh! Book. Baby, oh! Hina ka ng book, oh! Oh. Baby, oh! Libro. Oh. Oh. Book, oh, book. Baby, oh! Mag-read.
notebook. Oh. Ayaw. Ano pa ba? Say thank you. Wala na. Ay, last. Kay Tito Sel. Kay Ate Sel. Lalagay ko yung Francis. Oh, wait, baby, oh. Tawin, baby, oh. Ano ba dito? Sige na. Hindi, sa chest lang ata. Ayan. Tawin, baby. Ano, naiyak na yung baby, naiyak na yung baby. Naiyak na yung baby. Anong gagawin? Dito. Pwede, naiyak yung baby, oh. Gusto niya yung baby ng baby. Tawa niya si baby. Open na yung last gift. Mag-gardening. Ano ka mo sinanay mag-gardening ka? Ay, iyak. Tapos ito, Iyak. kain muna tayo, ha? Ayak! Nasaan yung didi niyan? Nasaan na? Padidihin si baby. Ayaw, padidihin. Dito. Tama nga si mama. Floor mat. Tama ako na. Uy! Look, ang labdas yung Mr. Mermaid. Magbukas si daddy, oh. Kalat. Pag ikaw nagbukas. Ang bata na bubukas, eh. Sabi, oh. Wala tayong dadalhin sa Nubali, oh. So, natrenta. Banig. Banig. Floor mat nga. Banig to. Wow, thank you. Mm. Oh, dami mo palang gifts ngayon, ah. Ito, alam na namin kung anong laman nito, eh. Garden. Tulungan mo si nanay mag-garden, ha? Nanay, mag-garden tayo. Garden. Saan yung tanim mo? Ano sa aso yung tanim mo, ha? Plastic mo. Bear Pero Laki ni cute. Bear. Bear.